longta free coaching kangpupon. Yoga ke tek serpen, Priya Tiron pi karbiang long apan, nongmi kiwan. Pre-Christmas kitalon. Kardom, Birta Life penili Birta Thanbang pi, Sami Suena Timungpi, non-Birtang ton pen archiponing tha. Quality Education upon RDP Ponsi HSLC 2023 asat lang kitok dunjiari soejang tumapan free coaching mati akijoy pen lokithan ponasai kipini Difu Go Boys Higher Secondary School along ingpu ponlo Lasopen Pacheton Ponsi Mai Tapadopon Usuka Difu Regional Committee Maipu Longsodar Be Kachari Ponamayalong Aluhiaman Pen Usuka Tiripi Amai Pubi Bison Teron Difu Go Boys Higher Secondary School Principal Hilary Terang Thanbang Sonsing Inti Rohim Kilingatum Chitongdun Science Lapen Math Subject si Bangso Free Coaching along Thanponpo News Desk Report Birta Life Than RD Ponsi Kedam Tang Apor Hood Milituma Strong in Ben Pregam aside and Polo Kedam Tang Apor Hood quiz competition tami higher half division inter high school PBN quiz competition te Padopolo Bangso free coaching mande cap asap lang angdeng kirwang ji 2023 and kana pan bangso tiktok bunja lu arito jang pan akido pendo kesan pan berani kedam Tang Apor Hood kulunni lo tami itu bangso jainek kangkupon padolo sonda sini le satame karbiang long arong kupi mate headquarter disu boboy secondary school long ni cuma strong in pen free coaching bangso jainek itu polo bangso jainek long pakai principal sir tami dapat bangso disu government boys high secondary school principal sir tami alam jangan kita nusi ning na pati tulo apa ning thelo je kibang bilangan di bangso free coaching itu pon pen karbiang long orlo toklang hi nesten ang thek long ko ni tu hen thelo apa te kedam Tang Apor Hood tami school ke visit amor thek long pakai hadapan pena problem do karbiang long primary pen tenglok higher education levelan atiala jang pakai thandang ta duri pen tenglok pene kosong lo pene infrastructure bangso kipini akaduri tamen tu hadak kedam long sini thelo bangso putat tane free coaching kitu konten kibang bilangan ni tamen itu apa karbiang long pat pakai nesten ang jalan kan thek kon ni tu kan ni sepun Duar Bagori MSC Constancy Angkang Diring Hawar Jilekia Rong Amekar Khorsing Teron Lapen Rina Terang Piasopi Priya Teron Pike Hojai Lapen Jorhat Rong Supi along Yoga Kachipati along Seranong e Chipalong Dunlong Rajasthan along Ri Udaipur along ta Chipate Dun Pupusi Birta Longpon Hanboka Pen Birta Life Appearanke Robinson Killing Report Kardom Niliman ke Priya Tiron pi Nili ke Charlie School man ke Hongkode Phikhu Niketan Kaziranga Kohara Nili class 9 Arta 15 Arong mungkin. Nili rong amen ke Duar Bagori gelik Labangso la long ni ke cepatnya kan long kopi ti si ke long dong. Labangso tong tham. Jorhat no mahe fast lai hamme ho Lah ladi. Ente ilong abang ke? Hujai la mange certificate ekta ako gold medal ekta Tadi. Ente non ke cepatnya dun siapa kona din bang ne? Rajasthan Udaipur lo me Kalang di. Ente la ola sampai mange kona bibhag do. Ada. soita bibhag do Soita bibhag ang bang kopi ti don ne? Jorhat Hujai Hibohagor Nagaon Lakhimpur Guwahati Laan pen bangkoan hadak ente cetong dun amu lason ke cepatnya dun.
Kecepatan bang itu iko. Anda dapat keselek Rajasthan nong keselek bang ke ekosan re. Ekosan ready. Coba itu. Aprang si nangli menje thani ka? Singteron di. Ente nangli hemoso la dala yoga long ke pa ondo nangli ko an ke cepat duk lo labang tham tha. Hem pen sitami nangli tung kabor idun. So putha. Lah sama hari boi dulu jangan non jurhata dulu non bang aku hari dadun non bang aku jaya dadun no non aku hari Rajasthan itu hidup bang. Rajasthan sa kono idun ji logadi. Te nangli hemoso arta ko andolo non ke 15 bosor di. Bangke sih dina terang pi ke oso bangke bihek man ke cali ke puhello he cali bangke sitame la non bibhag dunji pu sitame la hai yoga pu sitame ami thanin ke hang pen lo ako nili tung sitame sabor idun chot lo he kami ke bihek pen ke dini bara dak pen school ke thon dun ke wan sitame nili ke paduk lo tame piniani bangke jo bahira pu sitame oso phan master tum kami ponji pulo lasi un dia phan bang ini tum ta sesta no begini tum ta bor idun le oso phan ta pa bor i lo tami hadak pena bang ke koson di sini ni dalo la bang ke wan thek the la hai bang ke sini dun ke dena hai tami no ko bang ke oso bang ke bor i o lo jo dak pitami oso bang ke un de ji phan bang ke bor i sob lo sita me heri la ke anam ahir jumi pen Anamani napang no dun de ni lan belo. Ke hemisi apu hai putar delo api ba hemisi apuno pinu ba ong ani hu tumpen hitami he jeme ke hang konra dun ke pusine tumbang ke oso phanta pupon lo he. Tame nge ke dam ke bang pitame hi lo lam ba lam lai antani tumbang ke asap okay. Bor itu lahai te masa oke strong pon tu putan tum cipare pon lo oso phan bang ke he Kadam nilimen raja ningti aprang si nilihin pen duar bagari phangke bitung tumhan suri akardom pipa jeriklo athe alang litum ladak duar bagari mate karbiang long angkang arlo duar bagari constituency during a pulling long inut Ria teron pi alang li kecepaduk peneng ningkan pre portan velan alang li kecepaduk yoga nat kecarli dun pen non ingdeng hini an alang li unun etlo keceng si jurhara long cepate dun si alang li unun lo la sodun thu khojai long setame alang li cepate dun pen unun detlo la soki undun alogot non bang ke alang li bang ke Rajasthan long sin kiwangji ni phai krisiarni alang li non barpo lasi herangke bitung tumhan kacorolam thejala polo je alang li tum nangki humri pen karbiang long dang labang sobirta ke pacing dagi mate ke pacini ji je duar baguri mate karbiang long ang bong ta lason yoga ke tek ser a usupido ke pacet hang ye phan alang li tum nangki humri lasong bong pen akonili alang lihin alang li phan mate la a usupi phan tanili coro lo je alang li isi ninggehang mane laso ke papleng jipu non alang li ingdeng hinian un etlo non ingdeng ethom ke pa undun ji phan sitame ne lihin pen sitame arnam nuta hir jume hang kilo la pen alang li thoi pen sitame bor ipen uthot anong ke pawan lo thulongi pusi ne alang li sitame ke pabor iji phansi chuning ridun thulo la sinilihin pen sitame suri akero pipon iglo laan hanlo nilam ke Deitor Paklangso Baptist Church, Langkhang Baptist Church, Lapen Thewang Baptist Church, Chilang Petpen, Patumi Pre-Christmas Talon Pon. LDPTY Diamaipu, Robinson Rongpi, Konchun Bang, Arun Teron Penchenglok, Ongdung Christian Arat Chitongdun, Han Boka Pen Bridal of Peranke, Robinson Killing Report. Thewang Monduli long pre-Christmas ni tum pini naina ni talon pon lo
lapen nilitum la so program ke pachun ji lakin itung pachun pon dak thewang ayut tumpen lapen langkhang yut tumpen lapen dahri pak langsu ayut tumpen itum church thom chingrum sila bangso ajai magni tumpini pachun ponlo lapen nilitum bangso program ke pachun ponji pu apha nilitum tangka hai nitum hananga cherap dundo nilitum long em Richard Tokbi lapen Rensing Rong Paratum lapen teachers atum lapen business atum lapen Timothy Singh natum alang nitum nilitum phan anam phanage matha dun pen nitum la bangso program aphan tangka hanang cherap dun pen nilitum pachun ponlo lapen nilitum ga chopha pon dak guest atum do pastor atum la kado pen NDBCF ke zatum la kado go nitum ga chopha atum longan same nang chetong no pasame akero pilo lapen ako nitum ga chopha pon pini Speaker Sir Robinson Rongpi alang li HBI a teacher NKB alang li sitame nili tumaphan mesen alam anam alam ni tumhan ang thanapot akero pilo lan hello Christian tum kupi apot si pre Christmas mate Christmas carol kedam nang ko labang so bethak nang Jor parpiglo jasmet media report man pini labang so sai ki longpen pre Christmas celebration aputak madang de Christmas kupi apan si Christian do hana kenang so bapir the adang muni do manda kenang so ma putangte Christmas lage Christmas hello ke thenalo Christmas Christian dharma do phan ke tapena partame Christian atum phan chot ko bali wanda pir the do go ya khai de mana phan tame kenang sot pinong ateke Jesu Kristo malang le muni ra papen ka pejoge pansi le bangso Christmas itu hana kenang sot ke thenai bangelalo ateke alang le chipi hek pansi muni ra papen ka pejoge phan alang le wanglo Napana posit pini alang fana ninge dog teman, napana alang fan kecak teman kela do join tung tisi labang so free Christmas malang te preparation for the Christ Center malang te itu mending arlo kai kita me alang fan kecak me meja fan si do ko we ong dong Christian atom free Christmas talon kon pomlo lapan December malang te lamati jong ko rapo chuchi tik bang ke do ko we Christian atom an alang fana ninge dog teman ke do join tung tisi labang so free Christmas eta talon kon pomlo Pinya Birta, Lapuan Sington Panigla, Lying Bomb Tap Birta Live.